Dobrodošli na kanal Natašina kuhinja. Danas spremamo kremasti kokos kolač. Zagrejte rernu na 180 stepeni. Potrebna su vam 7 jaja. Pripremite 2 činije u kojoj ćete posebno odvojiti belanca od žumanaca. Činiju sa žumancima ostavite sa strane za kasnije. A sada pravimo koru. Belanca umutite na najjačoj brzini 3 minuta da budu penasta. Kada su belanca umućena, dodajte 150 grama šećera, ali postepeno dodavajući kašiku po kašiku. Belance i šećer dobro umutite. Potrebno je da mutite sve dok se ne dobije gust šam koji se ne pomera ako nagnete posudu. Ja sam mutila 6 minuta na najjačoj brzini. Nakon toga dodajte isto tako postepeno 150 grama kokosa. Sada sa špatulom lagano promešajte. Na kraju dodajte kašiku sirćeta i sve ponovo promešajte. Premažite pleh sa 1 kašikom ulja. Dimenzije pleha su 39 x 26. Sipajte u pleh smesu i ravnomerno je svuda raspodelite. Ubacite u zagrejanu rernu. Smanjite temperaturu na 100 stepeni i pecite 20 minuta. Kada je kora gotova, vadimo iz rerne da se ohladi. U šerpu sipajte da se skuva 800 ml mleka na srednjoj vatri. Dok se mleko kuva, napravit ćemo žuti fil. U činiju sa žumancima dodajemo 200 grama šećera, 90 grama brašna, zatim 2 pudinga od vanile, i 200 ml hladnog mleka. Sve to lepo umutite mikserom da bude tečnija smesa, da se lakše sjedini sa mlekom koje smo stavili da provri. Ovako bi otprilike trebalo da izgleda. Sada polako sipamo, konstantno mešajući u provrelo mleko. Nastavite sa mešanjem i kuvajte 10 minuta.
Kada je fil postao gust, skinite sa vatre. U čini usipajte fil. Prekrijte folijom i ostavite da se ohladi. Kada se fil ohladio, dodajte 250 grama margarina koji je stajao par sati na sobnoj temperaturi da omekša. Sve to dobro umutiti sa mikserom, da se margarin sjedini sa filom, da nema grudvica. Na ohlađenu koru ravnomerno raspodelimo fil. Sada ćemo umutiti šlag. U čini usipamo 3 kesice šlaga. I dodajemo 250 ml hladnog mleka. Šlag ravnomerno raspodelite i razmažite. Po želji kolač pospite kokosom. Stavite kolač u frižider da odstoji preko noći. Kada je kolač odstojao, sledi najlepši deo, a to je degustacija. Ukoliko vam se svideo ovaj video, lajkujte, komentarišite i pretplatite se na moj kanal za još recepata.